Good morning. Woo haft et de latste Wäakj bie junt jedonen? Ekj kaun seenen, doa sent väl drock jewast, aus Romando sajcht, wie worden en de Wäakj uk aul en, see sent drock doa opp de Somma Bibelschool. Un wie aundre, wie uk aula drock, nä? Wie haben aula onse Dinja, wua wie schaufen, wua wie ons wiedakomen haben. Un wie woaren seenen, waut de Herr haft vondoag fa ons. Wie haben eene interessaunte Enleidunk jehaut, eene interessaunte Sindachschool. Un wie woaren wieda seenen, soo noch mea kjennen ut sien Wuat lieren. Latsten Moonat, jo, daut es noch een bät aun de Wäakj trigj, nich? Daut es een Breeda hia wia un haud ekj een Seminar von Kjoakj jeplaunt, von Mission doonen. Wia mie sea interessaunt. Ekj wia opp waut von de Sessions kunn sennen, wua ekj wia. Some von junt sent aula jewast, un mea von junt waut, some von junt waut nich aula sent jewast. Oba doa uk sent bät bie jewast, un nu kjrie ekj dise Doag haben wie de Somma Bibelschool. Un daut feelt sikj meist, daut es nu Mission Time, nä? Daut feelt sikj daut soo? Daut es nu groot drock doa. Jistren sent uk Breeda em Jail jewast. Un waut es miene Oabeit en daut aula? Waut es diene Oabeit? Veleicht best du drock jewast met daut uk. Mucht Gott die säajnen. Un halpt ons äwen aula. Mie foll bie daut Buak, waut ekj tus haud, waut ekj mol von, oh jo, väl Joa trigj hab irjentwua oppjepikjt. Daut heet Serving as Senders. Woo wie kjennen dee unjastetten, dee support jäwen, waut doa gonen. Un ekj docht soo doa, ekj haud doa soo waut rutjenomen ut daut Buak. Een Buak von Neil Parolo. Ekj kjan am wieda nich, es en dit Buak. Un ekj finj doa väl Dinja jeschräwen, es daut besonda bie soone Städen, wua Missionoaren woaren rutjeschekjt en een aundret Launt, woo wie dee kjennen supporten, waut et doa fa Dinja jeft. Un oba ekj kaun soo kloa seenen, väl von dee Tipps, dee bruck wie hia uk. Dee bruck wie, es wichtich, daut wie dee uk aunnämen, daut wie schaufen. Ekj weet, opp de Stap, de Plantasch, jo, dee jlikj wie soo auntostalen, dee Precision Planting, daut dee soo plaunten kjrieen aus wie, soo deep aus wie dee aunstalen un soo wietleftich, soo väl Kjinja opp een Hekta, daut wie ons doa wieda nich brucken väl om kjemmren, wie stalen dee aun un dan foaren. Un kunnen wie eemol Plauz bie onse Mission uk soo doonen. Wie sent goot organisieet, wie haben onse Komitees, wie haben, jieda eena weet, wäa hee deit, waut hee deit, waut siene Oppgow es. Un dan schauft et doa, dan kjenn wie ons trigjhoolen met sest waut, nä? Ekj wensch, daut wie nich soo sent. Ekj wensch, wie kunnen seenen, daut hia noch mea doahinja es, aus daut derch dise Bootschoft. Ekj wensch, wie kunnen daut seenen, daut daut es eene jeistelje, eene jeistelje Mission, waut wie doonen. Besonda vondoag woat et gonen om Mission, om dee en onse Kjoakj, ekj well sajen, doa es et Komitees, waut et sent, veleicht väl, daut et besonda Komitees, ooda well sajen, aundre Persoonen, waut doa involved sent, betroffen woaren. Doamet well ekj oba nich daut äwenje, waut ekj nich oppnäm, dee dan weinja wieet achten. Daut sent aula wieet. Wie doonen aula toop schaufen. Aula sea wichtich, daut et doa es. Un wie woaren seenen, woo wie daut kjennen doonen. Toom daut wie kjennen mea lieren doavon. Waut es eene Mission? Un waut denkj jie aun de Mission denkjen? Eent, daut es, wua wie veleicht boolt aun denkjen, daut es daut Wuat prädjen, nä? Daut wiedabrinjen. Een kloaret Biespel von Paulus en de Bibel. Hee muak eene Reis, noch eene Reis, fua von eene Staut no de aundre un deed daut Evangelium brinjen. En de School hab wie jelieet de Jeschicht von David Livingstone, woo hee en Afrika en 1800 Joa han fua, un deed doa mank de Afrikauna Mission un deed daut Wuat brinjen. Un soo sent doa väl Biespels, sent väl Bieekja jeschräwen von Persoonen, wie kjanen Persoonen, waut doa rutgonen un äa Läwen hanjäwen un daut Wuat rutbrinjen. Daut es eene Mission. Aundre Mission es oame Menschen, oame Lenda un oame Menschengruppen Kjleeda un Äten brinjen. Dee seenen, dee sikj doa met to halpen. Noch eene aundre Mission es, wan eene natieeliche irjentwelche Katastrophe es, irjentwua eene Äwaschwemmunk es, dan doa han wie halpen, hastich daut oppbuen. Sent aules Dinja, wua wie kjennen han foaren, waut wie wudden sajen, opp Mission foaren. Un doa sent väl mea. Daut sent bloos een poa, oba jie weeten veleicht von waut ekj räd, nich? Daut jeft een bät eene Aunleidunk fa daut. Un vondoag woa wie seenen de Mission von daut Evangelium wiedabrinjen. Waut es daut, wan wie aundre Menschen, waut nich Jesus kjanen, wan wie dee von Jesus vesajen? Ekj jleew, de Idee es nich waut Nieet. Wie haben daut jedonen. Mie denkjt, daut aus ekj een kjliena Jung wia, dan wia doa eene Jail Mission Grupp, waut doa rutfua no de Jails, wua mien Dad dan to dee Tiet metfua han. Un doa sent mea Gruppen aunjefongen, nich? Waut doa daut rutbrinjen. Un daut Evangelium rutbrinjen. Ekj well junt Jeläajenheit jäwen, waut fa eene Grupp denkj jie aun? Waut fa eene Grupp sent doa, waut daut Evangelium rutbrinjen? Hia mank ons, waut wie met schaufen. Wäa sajcht eene? Doofemission. Sea wichtich. Schoolliera. Sea wichtich. Wichtje Oabeit. De, waut wia daut? De Elren. Jo, jo, daut es uk. Daut de Elren de Kjinja lieren. De Jefenkjnismission es wichtich. De Somma-Bibelschool-Mission es uk eene Grupp, waut doa rutfoaren un waut de aundre Menschen daut Evangelium brinjen, waut doa veleicht nich soo goot Chance haben, aus wie daut haben jehaut von kjlien opp aun, daut to hieren. Un daut es, daut sent doa noch mea. Un wan daut werkjlich ons Sträwen es, daut wie mea Menschen wellen bekaunt moaken met Jesus, dan woat ons Läwen rutkomen, daut woat, wua emma wie schaufen, wua emma du best en diene Oabeit, wua emma du met aundre Menschen to doonen hast, met diene Oabeida, met diene Customers, met diene Proveedores, wua emma, doa kjemt daut rut, daut wie besorcht sent om mea Mission to doonen, om mea Menschen met Jesus bekaunt to moaken. Felt mie jrod de Jeschicht bie von dis eena, dee fua rom un vesocht, siene Oabeit wia Kontratista, hee deed Gerentes kontrataren, veschiedne Oabeitsstäden, deed hee Oabeida aunnämen. Un dan vetald hee, schreef een bät, woo hee Menschen vesocht nauntokomen, woo hee dee vesocht kjanen to lieren, utfinjen, daut see goode Oabeida sent. Un dan boolt wia eene Froag, waut hee dan fruach, wia: "Waut es dien Purpose en dien Läwen? Fa waut best du hia?" Un veschiedne Auntwuaden kjrieech hee dan. Oba hee säd, eene Städ, wua hee wia stell jeworden wia, wua eena haud jesajcht, aus hee jefroacht haud: "Waut es dien Ziel hia en dit Läwen?" Dee haud jesajcht: "Well, daut es soo to läwen, daut ekj nom Himmel kom un seenen soo väl Menschen met to kjrieen aus ekj kaun." Mucht daut uk ons Ziel sennen, daut wie daut wada kjennen doonen. Un wie wellen seenen, waut wie kjennen wada doonen. Waut sent de Bibelvarsch, waut daut kloa rutbrinjen, waut wie doonen? Well, daut ieeschte felt mie bie, ea hab ekj hia Markus Kapitel 16, Varsch 15 un 16, daut es von Jesus siene latste Wieed, waut hee sajcht: "Und er sprach zu ihnen: Geht hin in die ganze Welt und predigt das Evangelium der ganzen Schöpfung. Wer glaubt und getauft wird, der wird gerettet werden. Wer aber nicht glaubt, wird verdammt werden." Wäa nich jleeft, woat et nich aunjenomen haben, soo wie motten rutgonen un daut rutbrinjen. Geht hin in alle Welt, wua emma wie en de Welt sent, doa sell wie daut doonen. Un wie sellen rutgonen. Matäus 28 kjemt et noch doa rut. To the ends of the world sell wie daut Evangelium brinjen. Soo wiet wajch aus wie, wua emma, wäa emma daut noch nich jehieet haft. Un dan finj ekj doa daut Varsch, waut doa goot bie pausst, waut doa sajcht, wua Jesus sajcht: "Nodäm daut jie de Krauft von dän Heiljen Jeist woaren jekjräajen haben, dann werdet ihr Zeugen sein in Jerusalem und in ganz Judäa und Samarien und bis an das Ende der Erde." ut Aposteljeschicht 1 Varsch 8. Wie kjennen rutgonen. Un hia es dit soo, dit es välmol toom Biespel jebrukt en Jerusalem. Daut es wua et dan aunfangt. Un daut es wua et bie ons uk aunfangt. Daut es wua wie aunfangen met de Mission. Bie ons Jerusalem. Daut kaun meenen ons Tus, onse Famielje. Ons, un dan sajcht et en gaunz Judäa un Samarien, daut meent de Menschen rom ons un de, woo wie sajen, de Nobakolonien, wudd wie kjennen sajen, Nobarenja. Un bis aun daut Enj de Ieed, rutgonen en aundre Lenda nenn. Daut es een breedet Dinkj. Un daut es een Jeboot von Gott. Von Jesus sajcht daut, dit es waut jie sellen doonen. Un dan finj wie en Reema 10, Varsch 10, de Tekstjedanken waut ekj hia hab. Reema Kapitel 10, Varsch 10 bat 15. Doa haft Paulus jeschräwen, woo wie to daut niee Läwen kjennen komen, woo wie kjennen, waut et brukt, om daut Mensch kaun seelich woaren. Ekj wull aunfangen met dän 10. Varsch. Un dan, jo, dan rät hee noch von daut Rutbrinjen uk. Denn mit dem Herzen glaubt man zur Gerechtigkeit und mit dem Munde bekennt man zur Errettung. Denn die Schrift sagt: Wer an ihn glaubt, wird nicht zu Schanden. Soo, daut sajcht hia, daut brukt een Gloowen. Un dan kaun maun jerajcht woaren. Varsch 12: Denn es ist kein Unterschied zwischen Juden und Griechen, denn derselbe ist Herr über alle, reich für alle, die ihn anrufen. Denn jeder, der den Namen des Herrn anruft, wird gerettet werden. Un dan haft hee soone Froag: Wie sollen sie aber den anrufen, an den sie nicht geglaubt haben? Wie sollen sie aber an den glauben, von dem sie noch nicht gehört haben? Wie sollen sie aber hören ohne Prediger? Wie sollen sie aber predigen, wenn sie nicht gesandt sind? Daut Wuat prädjen kaun meenen, prädjen, Bootschoften brinjen, soo aus wie daut väl mol kjanen, daut meent daut Wuat rutbrinjen, de aundre de Norecht jäwen. Varsch 15, daut ieeschte noch eemol: Wie sollen sie aber predigen, daut Wuat rutbrinjen, wenn sie nicht gesandt sind? Wie geschrieben steht: Wie lieblich sind die Füße derer, die das Evangelium des Friedens verkünden, die das Evangelium des Guten verkünden. Woo scheen, wan daut jeit to doonen un wan daut jeit met to schaufen. Un doa kjemt et rut, de Sender, dee wäa de schekjt, daut dee uk involved es. Wie finjen daut, seenen daut gaunz kloa, daut dee wäa de schekjt, wäa doahinja steit, dee es gaunz een Poat doavon. Jiede Mission, wua wie rutgonen, doa sellen twee Sorten Menschen involved sennen. Dee waut doa gonen un dee waut doa schekjen. Un dee sellen beid involved sennen. Dee sellen beid met daut to doonen haben. Wie doonen väl, daut wie Druck oppläajen, wie häwen daut väl väa, waut dee Junges waut doa rutgonen, dee Jeschwista, dee Mejales waut doa rutgonen, doonen daut väabrinjen. Un daut es uk, onen dee, daut es wua daut aunfangt. Dee brukt daut onbedinjt. Dee sent wäa doa werkjlich oppjäwen jeit. Un oba wäa es doa, wäa doahinja steit, un wäa es, wäa de Support jeft? Ooda woo jeit de Support to jäwen? Dit es eene wichtje Oabeit, waut wie to doonen haben. Wäajen daut es beides. Soo aus ekj säd, daut es beides Oabeit. Paulus un Barnabas finjen wie, wua see rutjeschekjt worden. Oba eemol see wieren toop, de Jemeenten, see schekjten oba eemol rut, säden: Hey, weetst waut, wie motten mea Menschen daut Evangelium brinjen. See schekjten an rut, see jinjen wajch. Un wie finjen, see jinjen no veschiedne Städen, brochten daut Evangelium, boolt kjeemen see trigj un vetalden de aundre. Waut vetalden see? Waut see jedonen hauden, ooda waut Gott jedonen haud? Wie haben dit behoolen, wan doa Dinja oppkomen, wan doa Dinja väakomen, Gott schauft, un wie haben daut seenen aus waut Gott deit fa ons. Un wie haben op sennen to hieren, waut de Breeda un Sestren beläwen. Wäajen doa sent groote Dinja, waut doa passieren, waut Gott deit, wan Menschen sikj loten brucken. Un dan komen wie uk no daut näakjste, de jeistelje Kaumf, waut doa aunjeit. Besonda de Jeschwista, waut doa rutgonen, om Gott sien Wuat to vekjindjen. Dee gonen rut un doonen doa, wua Menschen nich bekaunt sent met Jesus, see haben noch nich jehieet, see sent nich soo oppjewossen. Soo aus wie väl en onse Omjäwenheit weeten, väl Menschen kjanen daut nich. Un doa es de jeistelje Kaumf, es een grootet Dinkj. Un de Jeschwista, waut doa rutgonen, dee sent on the battlefield. Dee sent doa krakjt, wua de Kaumf aum heetsten es, nä? Daut sajcht gaunz kloa en Efeesa 6, Varsch 12, daut de Kaumf, wua wie jäajen stonen, es gegen Fürsten und Gewaltige, nämlich mit den Herren der Welt, die in der Finsternis dieser Welt herrschen. Nich toom Angst moaken, oba toom ons jewoa moaken. Doa es dis Feld. Daut es jlikj jegonen, wua de Fient, wua wie sajen, wua hee daut Launt aunhaft. Un doa mank gonen. Un wan wie rutgonen un seenen mea Menschen dit to brinjen, dan sent wie aus Soldoten, wie sent opp eene Sied aun de Offense. Wie sent aun dee Sied, waut doa jeit. Wan doa Kjrich es, there's offense and defense. De Defense, dee deit oppaussen, dee deit beschitzen, daut waut doa es. Un de Offense, dee deit rut un deit no mea Städen gonen. Un daut es waut wie doonen. Wie gonen en Satan sien Rikj nenn, nich? Un wie doonen mea Seelen, woa wie fa am jewennen. Un daut mucht, daut hee doa wudd stell met sennen. Na, daut es wua hee uk schauft. Un daut es wua väl von junt daut beläft haben, daut jeseenen haben, woo de Fient junt vesieekjt rauf to brinjen. Ekj hab daut selfst erläft. Wäa emma no Jails foat, wäa emma nu rut foat, de Kjinja von Jesus to vetalen. Ooda wua emma jie han foaren, Soton es doa un vesieekjt doa daut rauf to brinjen, un vesieekjt doa waut väa to schmieten, un vesieekjt junt rauf to kjrieen. Un oba daut brukt nich soo sennen. Wie kjennen, Jesus haft emma wada jesajcht, hee woat doa sennen fa ons. Un hee woat ons halpen. Un daut brukt Jebäda fa de Unjastettunk. Daut brukt Jebäda, daut wie kjennen stoakj sennen. Un daut wie kjennen wiedakomen. Eent wieda woa wie noch besonda von daut mea haben, von daut Jebäd, woo daut een groota Tool es jäajen dän Fient un woo wie daut kjennen aula toop brucken. Waut hab wie noch? Daut es, soo aus hee schrift en daut Buak, daut doa woat jesajcht, un daut woaren veschiedne Lenda, veschiedne Armies veleicht veschieden haben, oba daut een weltlicha Kjrich, fa jieda Persoon, fa jieda Soldot, waut doa rutjeschekjt woat, sent doa noch näajen aundre, waut doa hinja stonen. Näajen Stekj, waut doa halpen, daut aula reed es un daut disa kaun gonen. Un lot et näajen sennen, lot et 4 to 1 sennen, wua emma, oba de Idee es doa, nich auleen rutgonen, wie haben met wäm toop. Finj wie daut en Paulus siene Missionsreise, wie finjen daut väl, wan wie daut en siene Breew läsen. Hee haud Menschen bie sikj un hee haud Menschen, met wäm hee Breew schreef, waut am Unjastettunk gawen un waut am halpen deeden. Un soo daut wie wiedakomen. Blift doa noch irjentwäa von ons one Oppgow? Wan de Gruppen sent, waut doa rutgonen. Wan wie mank ons Gruppen haben, waut doa rutgonen. Un wie äwen sellen, soo daut soo unjastetten un metschaufen. Ekj jleew, daut es fa ons aula Oabeit. Un daut es fa ons aula, daut wie kjennen toop schaufen, woa wie seenen, woo kjenn wie ons organisieren, woo kjenn wie toop schaufen, daut wie en Krauft un en Eenichkjeit kjennen rutgonen un jäajen dän Fient siene Macht to gonen schaufen un mea Menschen jewennen fa Jesus. De Kjoakj es dee, waut daut deit, daut es kjeene aundre Grupp, kjeene aundre Menschen, waut daut doonen aus Gott siene Menschen hia, wua wie doavon sent. Waut sent de Wäaj, woo wie kjennen Support jäwen? Daut jeft väl veschiedne Wäaj. Hia hab wie hastich sas Stekj oppjenomen, daut wie fa jieda eent apoat eene Bootschoft ooda een poa jäwen kjennen. Ekj woa hia bloos eemol oppnämen, wie haben een poa Stekj von dee een bät aula bekjikjen. Oba wie sajen, doa sent Menschen, sent Persoonen, Jeschwista, waut doa rutgonen, en aundret Launt nenn, eene Menschengrupp, daut Jesus, daut Evangelium to brinjen, waut daut noch nich jehieet haft. Ooda uk hia mank ons ooda en onse Area, waut doa rutgonen, daut brucken, brinjen. Doa sent Wäaj, woo wie kjennen supporten. Some Dinja brukt et dolla opp veschiedne Städen, opp wan et wieda auf es, dolla, wan et dicht bie es un soo wieda, nä? Oba wie seenen, waut wie kjennen haben. Dus moral support, logistics, financial, prayer support, communication un re-entry support. Brukt et aula. Moral support es Moot toospräakjen, de Persoon eefach aum Schulla foten, aum Schulla kloppen un sajen: "Hey, weetst waut, wie sent hinja die, wie bäden fa die, wie schaufen, wie doonen die Moot toospräakjen." Wie seenen am doafäa. Logistics haft to doonen met Reisen, met Sachen wiedabrinjen. Besonda wan et wieda aufjeit, dan es daut, wua de Support fält. Opp väl Städen woat een Team jemoakt, wua jieda een von dise Areas gecovert es, es eene Persoon veauntwuatlich fa daut Papieren reed moaken, de Reisen un daut aules waut goot schaufen. Wieda to komen. Even Paulus haud noch, brukt uk noch sien Staut. Ekj jleew, daut woat unja dit komen. Paulus en 2. Timotäus schrift hee daut, schrift hee en sienen Breef: "Hey, brinj noch mien Jacket met, brinj noch mien Bieekja met, waut ekj doa hinjeloten hab." Hee brukt noch somebody en sien Team, waut sikj om dee Sach uk mol halpt, om daut äwen uk noch metbrinjen. Financial. Sea wichtje Dinkj. Veleicht sent wie boolt bekaunt, daut Jelt fa de Mission, daut jeit leicht to doonen. Sea wichtich, onen daut kaun de Mission nich rannen. Oba daut brukt mea aus daut, just in case wie woaren jleewen, daut wie jäwen Jelt to haben, wie kjennen ons drock hoolen met onse Oabeit. Daut es nich daut eensje, daut es eent von de väl. Jebäd, soo aus ekj aul säd, woa wie wieda mea von haben. Communication. Un daut moakt, daut et kloa es, waut doa es. Emma mea, wäa jeft et Communication to haben. Un emma weinja kjanen wie daut, waut ons nu waut deit un waut onse Persoonen doonen, nä? Oba sea kjenn wie daut brucken en Mission uk. Woo kjenn wie dan noch mol oppfonen, dän WhatsApp schekjen, E-Mail schekjen, Breef, waut emma daut es, Communication haben. Väl von daut kjemt unja moral support un to stop Moot toospräakjen. Oba daut aundre es uk von Communication, daut et op es, waut wie jedonen haben, woo wie jeschauft haben. Daut mott kloa sennen. Un Neil schrift en sien Buak von woo see sent no France jefoaren. Un hee es nich kloa jewast, hee es junk un onerfoaren jewast. Un de Communication es nich sea vollstendich jewast. See haben nich werkjlich jewist, waut de aundre Menschen plonen, waut de aundre Menschen dochten von siene Kjoakj. Hee haft dee mea een Breef jeschräwen. Un hee haft doa aum Missionsfeld uk Breew jekjräajen. Daut ieeschte Joa kjrieech hee een Breef. Un daut tweede Joa kjrieech hee wada een Breef. Daut es wietleftich. Un de Breef wia een bät von woo daut en de Kjoakj wia un waut see aula jedonen hauden. Sien Nomen wia doa uk, wia uk mank de Accomplishments, waut de Kjoakj deed. Oh jo, see hauden noch Missionary in France. Daut es onjefäa soo väl aus hee Communication haud. Wia kjeena, waut am fruach, woo daut deed, woo daut schauft. Met daut Jelt haud hee sikj uk nich, hee haud am toovetrut, daut wudd waut sennen. Un doa wia nich väl, nu 2 Joa aus hee trigjkjeem, dan worden aun de Menschen, waut siene Breeda, siene Jeschwista, dee dochten, daut de Kjoakj haud am unjastett, met Jelt uk. Oba dee haud kjeenmol, hee haud sikj doa aundre Wäaj must sieekjen. Jo, daut es wichtich. De Communication es, daut et op es, daut es kloa, woo daut woat jedonen. Un dan de Re-Entry Support. Uk een sea wichtjet Dinkj. Wan Persoonen rutjegonen sent, wada, daut es, wan dee soo väl wieda wajch un soo väl aundasch daut es, wua dee hangonen, soo väl wichtja es daut, daut een Re-Entry Support es, wan dee trigjkomen. Daut es too väl Jeschichten, wua Menschen trigjkomen, dee sent opp Missionsfeld jewast, dee sent gaunz voll von daut Wuat von Prädjen. Un wan see trigj no Hus komen, daut es soon groota Cambio. Un waut, un see selfst un wie denkjen, jo, dee komen bloos no Hus. See sent nu lang wajch jewast, waut es de big deal von no Hus komen? Oba daut es, wan du best een Stoot sest wua jewast, Un daut es, soo aus ekj säd, veschieden. Een poa Wäakj, een poa Joa. Doa mott wie reed sennen, wua wie dee Support jäwen, wua wie dee halpen un wua wie dee loten uträden, vetalen, waut see jedonen haben. Daut sent some von de Dinja. Un besondasch kjikj wie jlikj de Prayer Support, woo wie kjennen bäden. Daut Jebäd es een grootet Dinkj von daut Gaunze, von de Mission. Un daut wie kjennen Gott met aun haben. Daut, soo aus ekj aul säd, de Jemeent es dee, wäa daut stoakjste es, un daut es de eensje Krauft, wäa dän Kaumf oppnemt jäajen dän Fient. Un Samuel Chadwick haft jeschräwen: "The one concern of the devil is to keep Christians from praying. He fears nothing from prayerless studies, prayerless work, prayerless religion." Nich Jebäd es, es doa nich waut fa to grulen fa dän Fient. "He laughs at our toil, he mocks our wisdom, but trembles when we pray." Wan wie bäden, daut es de Krauft. Finj wie daut, daut wie daut to doonen haben, waut sajcht Paulus doa äwa? Hee schrift: "So ermahne ich nun, dass man vor allen Dingen zuerst Bitte, Gebet, Fürbitte und Danksagung für alle Menschen." Wie sellen bäden. Efeesa 6, 18 un 19, daut es, wua hee de Waffenrüstung haft oppjeriecht, wua wie ons beschitzen kjennen, wua wie kjennen en dän Kaumf gonen. Un doa toolatst schrift hee: "Und betet stets in allen Anliegen mit Bitten." Varsch 18. "Mit Bitten, mit Gebet und Flehen im Geist und wachet eben dazu mit allen Anhalten und Flehen für allen Heiligen." Sellen fa aulem bäden. Un dan wieda: "Und für mich, damit mir das Wort gegeben wird, dass ich meinen Munde freimütig auftue, um das Geheimnis des Evangeliums bekannt zu machen." Daut wie kjennen rutgonen un daut, wua hee no Jebäda frajcht. Wäa emma em Deenst es un daut, wäa emma em Kaumf es, woa wie nich bleed sennen to froagen, irjentwäm: "Hey, well jie bäden fa mie? Ekj hab nu eene besondre Städ, wua ekj hango", soo. Wua emma, woa wie breed auf haben, waut wie kjennen om Jebäd froagen, soo aus Paulus daut deed. Daut sajcht, de Bibel sajcht daut gaunz kloa, daut Jebäd es een wichtjet Dinkj en ons Kaumf. Un daut wie uk nich faulen. Un daut Jebäd es een breedet Dinkj, daut es, wie kjennen fa daut doonen fa dee, waut doa gonen. Un dee, waut doa gonen, sellen daut uk doonen, krakjt soo aus Paulus daut deed. Un daut see kjennen stoakj bliewen. Un daut see kjennen Gottes Wellen nofoljen, nä? Matäus 26, Varsch 41 sajcht: "Wachet und betet, dass ihr nicht in Anfechtungen fallet. Der Geist ist willig, aber das Fleisch ist schwach." Betet ohne Unterlass. Pray without ceasing. Haltet an im Gebet und wachet in denselben mit Danksagung. Kolossa 4, Varsch 2. Continue earnestly in prayer, being vigilant in it with thanksgiving. Emma wada, emma wada. Un dit sent een poa von de väle Varsch, waut ons doa Moot toospräakjen, wua wie bäden. Paulus, dee wia sea bewusst, daut hee Jebäda brukt. Jebäd wia sea wichtich en siene Oabeit. Hee wist, daut hee de Unjastettunk brukt. Tessalonicha 4, Varsch 24 sajcht hee, bloos noch kort: "Liebe Brüder, betet für uns." Reema 15, Varsch 30: "Ich ermahne euch aber, liebe Brüder, durch unseren Herrn Jesus Christus und durch die Liebe des Geistes, dass ihr mir helfen, kämpfet mit Beten für mich zu Gott." Hee nand daut aun, daut see sullen am halpen kjamfen met een Jebäd. Wundavoll Biespel, woo wie kjennen halpen. Wäa emma doa buten es, wäa emma doa schauft, dän kjenn wie von hia, wua wie sent, halpen met een Jebäd. Dän kjenn wie soo Support jäwen. Daut es interessaunt, wan irjent eene Persoon irjentwäm Support jeft, es dit. Un wäa emma eenrajchtich met dee Persoon to doonen haft, dee kaust veleicht nich, Omstend sent soo, ooda sent aundre Dinja, waut du deist, daut du nich directly doa opp een Felt best, oba du kaust doa noch supporten un met dän toop sennen un du feelst sikj soo, du best, du kaust dän Feeling haben, un jana kaun daut, jie schaufen toop aun dit Dinkj. Jie sent gaunz toop en dise Oabeit. Ekj weet von een Project, eene Städ, wua ekj vesocht, Support to sennen, daut es aul Joaren trigj. Mie denkjt aul weinich von, oba mie feelt sikj soo, ekj wia uk Poat von daut. Wan ekj doa kjeenmol sie, oh, ekj sie doa doch, waut, wie doa noch mol besieekjen, oba kjeenmol jewast, kjeenmol jeschauft. Oba wie wieren Tiet äwa en Communication met an, un wie wieren Support fa an. Un daut lota, daut es es, wan wie doa uk Poat von sent jewast. Uk Deel haben jehaut aun daut. Un dan wensch ekj, wie dee uk soo daut soo kjennen beläwen. Besondasch de Gruppen, waut doa nu rutfoaren, Somma Bibelschool, doa vesto ekj soo, dan haud ekj uk enjewoaren, see haben een Support Team hinja an. Jieda Liera, dee haft Persoonen doa. I'm sure hia sent väl von junt, waut doa goot aunweeten. Jie sent Liera jewast, ooda jie sent em Support Team jewast. Nu, ooda, ah jo, un fa de Jail Mission, doa sent väl, waut doa sent jewast un doa, un uk en aundre Missionen. Wua emma wie rutgonen en de Mission, woa wie sure moaken, daut doa wäa hinja ons steit. Un woa wie, waut doa nich gonen, woa wie sure moaken, daut doa wäa hinja dee steit, wäa doa jeit, daut wie dee kjennen, daut see doa nich auleen sent. Wäajen, soo aus ekj aul säd, daut es, wua de Kaumf väl mol aum heetsten es. Un daut es, wua wie daut brucken. Un daut es uk eene beidseitige Aufgabe, daut Jebäd. Un wie finjen daut Jebäd, waut Paulus aun Kolossa deed. Wie woaren läsen en Kolossa Kapitel 1, Varsch 9 bat 11. Soo aus ekj aul säd, Jebäd wia wichtich fa Paulus. Hee fruach aundre Menschen fa am to bäden. Un en väl von siene Breew schrift hee uk, daut hee fa aundre bäden deed. Daut wia een Poat von daut. Daut es nich Gott prachren bloos, daut hee saul onse Wäaj doonen. Oba daut es väl mea de Krauft, waut Jesus ons jeft, ooda waut Gott derch Jesus opp dise Ieed jejäft, jeloten haft, daut es de Krauft, waut wie aunroopen, ooda daut es, waut wie em Jebruck nämen, woa wie sajen. We invoke the power of Christ. Doamet daut wie bäden. Daut es interessaunt, woo Gott daut enjerecht haft, daut hee ons brucken well en siene Oabeit. Hee kaun, hee es aulmajchtich. Un oba doano haft hee daut soo enjerecht, daut wie sellen no am komen, wie sellen met am toop schaufen. Un daut es woo wie om sikj han un trigj fa ons enstonen kjennen em Jebäd. Soo aus wie hia finjen, Kolossa 1, Varsch 9 bat 11. Deshalb hören wir auch nicht auf, von dem Tag an, als wir es gehört haben, für euch zu beten und zu bitten, dass ihr erfüllt werdet mit der Erkenntnis seines Willens in aller Weisheit und geistlicher Einsicht, damit ihr des Herrn würdig lebt, ihm in jeder Hinsicht gefällt und Frucht bringt in jedem guten Werk und zunehmt in der Erkenntnis Gottes und gestärkt werdet mit aller Kraft nach seiner herrlichen Macht, zu aller Geduld und Langmut mit Freuden. Daut es, waut hee bäden deed fa de Jemeent en Kolossa. Un dit es een fein Model Prayer, waut wie uk kjennen bäden fa dee Persoonen, wäm wie unjastetten, wäa doa rutjeit fa ons. Wie woaren daut noch eemol läsen. Denkjt jie aun eene Persoon, fa wäm jie bäden kjennen, fa wäm jie unjastetten doonen, ooda waut jie wellen. Woo kjenn jie fa dee bäden? Well, wie seenen dit noch eemol un denkjt doaraun. Dan läsen wie dit noch eemol, Varsch 9. Deshalb hören wir auch nicht auf, von dem Tag an, als wir es gehört haben, für euch zu beten und zu bitten, dass ihr erfüllt werdet mit der Erkenntnis seines Willens in aller Weisheit und geistlicher Einsicht. Daut es välmol de Persoonen, waut doa gonen, dee fält daut aun Erkjantnis un dee feelen sikj bedürftig aun dit, damit ihr des Herrn würdig lebet, ihm in jeder Hinsicht gefällt und Frucht bringt in jedem guten Werk und zunehmt in der Erkenntnis Gottes. Daut de Frucht kaun wausen un daut wie gonen tootonämen. Dan Varsch 11: Und gestärkt werdet mit aller Kraft nach seiner herrlichen Macht, zu aller Geduld und Langmut mit Freuden und dem Vater dankt, dass er uns befähigt hat zum Erbteil des Heiligen im Licht. Wie seenen, woo wie kjennen een Support sennen un woo wie kjennen, besonda met Jebäd, kjennen de aundre Menschen, dee waut doa gonen, dee uk halpen, daut wie kjennen Poat sennen von dise groote, wichtje Oabeit, waut Jesus ons haft befolen to doonen. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Froagen oppstonen, woo passend es. Ons leewa Gott un Voda, wie komen to die dis Morjes. Ekj dank die fa dien Wuat, waut du hast fa ons. Ekj dank die fa de Persoonen, de väle Breeda un Sestren, waut rutgonen un dien Wuat wieda brinjen. Herr, dankscheen, un ekj froag, aus du wurscht Frucht brinjen, daut du wurscht Erkjantnis jäwen, dee waut daut aunlieren, un daut see daut kjennen rajcht plonen, un daut wie äwenje, waut nich metgonen, daut wie uk kjennen Poat sennen doavon, daut ons daut wichtich es, daut een groota Kaumf em Gonen es un daut wie kjennen weeten, daut wie kjennen emma met diene Krauft un de Krauft von ons om sikj ons Moot toospräakjen, wiedakomen. Dankscheen fa de Jeläajenheit. Un ekj froag, aus du wurscht wieda derch dise Wäakj sennen met dee, waut doa rutfoaren, Somma Bibelschool. Ekj froag, aus du wurscht jenuach Oabeida schekjen, daut de Oabeit doa jeit goot to doonen, waut see doa doonen. Un daut doa mea Menschen no die wudden komen. Ekj froag, aus du wieda wurscht roopen, Oabeida to dien Woakj, un daut du wurscht Menschen schekjen, daut Menschen, waut noch niemols haben von daut Wuat jehieet un waut nich access to haben, daut dee uk wudden kjennen mea doavon lieren. Daut dee wudden mea de Bootschoft kjrieen. Froag, aus du ons wieda säajnen wurscht derch disen Dach. En Jesus sienen Nomen. Amen.